Mwachimwemwe ndi nsangala ndikulandireni pano pa V&V Media TV mprogramu ya Sacred Vocals. Iyi ndi programu imene timakupatsirani nyimbo zosiyanasiyana, timakamba nthawi ndi nthawi kuti nyimbo zimene timasewera pano ndi nyimbo zimene zili zoyimbidwa ndi achinyamata. Ndikupempheni kuti mukhale pamenepo monga mwa nthawi zonse mmakhala ndine mkonzi komanso mulutsi wa programu imeneyi Luciano Lion. Tiyambe programu yathu ndi kuimba kuchokera kwa Mchalo Youth Choir. Mchalo Youth Choir atibweretsera nyimbo imene akuti Mdzidzi Mulitani. Kungokambako kuti akufotokoza za anthu osiyanasiyana amene anachita makhalidwe awo amene samaopa Mulungu wathu okhala kumwamba. Ndi akuti analandira chilango. Timve kuti nyimbo imeneyi akutiphunzitsa zotani. Tionere komanso kumvetsera kuimba kumeneko kenako tibwerenso ndi kupitirira ndi programu yathu. Amen bingo? Amen. Jambela ndimalangizo kutola ulizikoni kupita kwao. Zikoli lafika tupena zoda wisa zota nifuse mbale wangawe ino nitawi yanji. Zikoli lafika tupena zoda wisa zota nifuse mbale wangawe ino nitawi yanji. Lalela Mdzidzi mulitani nana chikana mpale open your eyes atiana lopananyo kutema chalu ziwani ndawiji mazire. Lalela Mdzidzi mulitani nana chikana mpale open your eyes atiana lopananyo kutema chalu ziwani ndawiji mazire. Ndomba mbeselani nuno chenene adalonga mutu tubungoloso. Yanganani chichi yanga imvi nakhala kwa pyaka 800 kabe dotolo ya baji dalikitika kubukira kuchulu mbindigwera. Antu wanaseka hehele na mwana kukomera nakonda kuti Mdzidzi wa mala jeje na mala utenene. Antu wanaseka hehele na mwana kukomera nakonda kuti Mdzidzi wa mala jeje na mala utenene. Lalela Mdzidzi mulitani nana chikana mpale open your eyes atiana lopananyo kutema chalu ziwani ndawiji mazire. Lalela Mdzidzi mulitani nana chikana mpale open your eyes atiana lopananyo kutema chalu ziwani ndawiji mazire. Vesela ino ndi nthawi yanji nyamata nsungwana kodi sukuona abale alongonu kukonda ziko ziwani nthawi yata. Kuimba kumeneko kuchokera kwa Mchalo Youth Choir amatibweretsera nyimbo imene amati Mdzidzi Mulitani. Nyimbo imbidwa muchisena anzathu akuchikwawa kulowa shire. Amatikumbutsa kuti tikakhala anthu osamvera makhalidwe athu tikamachita
mosemphana ndi Mulungu wathu okhala kumwamba tidzalandira chilango. Kupitirira ndi programu yathu ndakubweretsani kuimba kwina kuchokera kwa gulu lotchedwa Voice of Praise ya ku Lilongwe, nyimbo imene akuti osochera. Timve kuti akamakamba nkhani ya kusochera tiphunzirepo zotani. Inu ndine nthawi zina timatha kusochera, koma alipo mmodzi yekha amene amatibweza njira zathu zachitayiko kuti titsate njira imene ili yoyenera ya Mulungu wathu okhala kumwamba. Timve kuimba kumene kuchokera kwa Voice of Praise akuti osochera. Ndinalosochera kutalitali, Yesu nandipeza, nanditanane, bwera mwana wanga, tula zako zonse, panta napo. Ndinalosochera kutalitali, Yesu nandipeza, nanditanane, bwera mwana wanga, tula zako zonse, panta napo. Ndinasiya chimo, ndinadza kwa Mbuye, nandilandilane, bwera mwana wanga, tula zako zonse, panta napo. Pomva kuitana, ndinasiya chimo, ndinadza kwa Mbuye, nandilandilane, bwera mwana wanga, tula zako zonse, panta napo. Kuimba kwa bwino umene kuchokera kwa anzathu a Voice of Praise, nyimbo imene akuti osochera. Ndikukhulupirira kuti titamva kuitana kwa Mulungu wathu okhala kumwamba tisiya machitachita athu oyipa. Mtsiku la lero takhazika kwambiri pa chidzudzulo chimene Mulungu wathu okhala kumwamba akutipatsa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Ndeti mukamba kuti mpulogalamu yathu ya Sacred Vocals timasewera nyimbo zimene ndizoyimbidwa ndi achinyamata. Cholinga cha programu iyi ndikufuna kuona kuti achinyamata athu akuchita motani ndi luso la mayimbidwe,
anyamata ambiri tatayika ndi zichitochito zosiyanasiyana za dziko lapansi. Komano nkokoma kwambiri kumamutumikira Mulungu wathu okhala kumwamba tikadali achinyamata. Kuchokapo ndakubweretsani kuimba kuchokera kwa Mzuni Young Dorcas. Akutibweretsera nyimbo imene akuti mundichitire chifundo. Monga tikamawerenga buku lopatulika, anthu osiyanasiyana amene anadutsa mu nyengo zimene zimaoneka zopanda chiyembekezo, koma Mulungu anawachitira chifundo. Nkofunikanso kuti inu ndine lero Mulungu wathu okhala kumwamba atichitire chifundo mu zosiyanasiyana zimene tikudutsamo. Tikhoza kuona kuti dziko lapansi tikudutsa mavuto ambiri amene tikusowekera mphamvu ina yake yapaderadera yona kuti Mulungu wathu wakumwamba atichitire chifundo. Tionere komanso kumvetsera nyimbo imene kena kuti bwerenso ndi kupitirira ndi programu yathu. Mundichitire ine chifundo Mulungu wanga mwambamo, monga mwakuko mantima kwanu verani pempe lolanga, mufafanize machimo anga, mubweleze kunitsukira pulupuluza machimo anga padziko lino lapansi. Mutilengere mtima oyera Mulungu wanga wamwamba, mukonze mzimu okazikika ngati mwa mtima mwangamu, mufafanize machimo anga, mubweleze kunitsukira pulupuluza machimo anga padziko lino lapansi. Pamene mzimu umakomoka ngati mwa mtima mwangamu, ndinu Ambuye mwandiukitsa imfa ya machimo anga, mufafanize machimo anga, mubweleze kunitsukira pulupuluza machimo anga padziko lino lapansi. Mufafanize machimo anga, mubweleze kunitsukira pulupuluza machimo anga padziko lino lapansi. Kuimba kumeneko kuchokera kwa asungwana amenewa Mzuzu University Young Dorcas kutipatsira nyimbo imene akuti mundichitire chifundo. Nyimbo ndithu yoimbidwa mwaluso yojambulidwanso mwapamwamba kwambiri. Mukhoza kuona video imene ikuonekera iya ndithu zopereka chikoka zabwino zija. Ayi ndithu tiyamikire kuti luso limene lilipo. Tikukamba za nyimbo imene ya mundichitire chifundo kufotokoza kwambiri kuti ayi mphamvu yochokera kwa Mulungu wathu wakumwamba ndi imene ikufunikira kuti mu tsiku la lero inu ndine idze pakati pathu ndi cholinga chona kuti
atitsogolere mu zosiyanasiyana zimene tikuchita. Ndiye timayamikira kuti ayi ndithu asungwana amenewa atatha kuphunzira maphunziro awo osiyanasiyana kandi kuwerenga ndi zina zotero, amapatuliranso nthawi yawo kuna kuti ayi ndithu achite practice ndi cholinga choti nkhani ya mayimbidwe kapena kuti kutumikira Mulungu okhala kumwamba iyendenso bwino. Pa dziko lino lapansi zinthu zathu zosiyanasiyana zimene tikuchita tikuyenera kutsogozanso Mulungu athu okhala kumwamba kuti akhale nafe mu zochitika zosiyanasiyana. Kupita patsogolo ndi programu yathu ndakuyitanirani kuimba kuchokera kwa gulu lotchedwa Mdeka Future Adventist Men. Awa ndi makosana amene akupezeka mu mzinda wa Blantyre. Posachedwa apa anyamata amenewa akhale akukhazikitsa extended playlist imene ndi mndandanda wa nyimbo zosiyanasiyana zimene ndi zopereka uthenga. Nyimbozi zidajambulidwa, tsono nthawi iyi ndiona kuti ayi azitulutse kuti zikafikire inu ndine kuti titsitsimuke komanso timve uthenga umene uli mnyimbo zimenezi. Ndiye akukamba kuti pa 20 April chaka chimene cha 2025 akhale akukhazikitsa mwambo umenewu wa nyimbo zosiyanasiyana za uzimu. Ndiye apapa akupemphani nonse amene mmatsatira bwino nkhani za mayimbidwe kuti ayi tatiyeni tikapange support, tikakhale nawo pa mwambo umenewu, tikachitire umboni kuti ayi ndithu chimbale chimenechi chikubwera. Akuchitcha kuti Tulukani EP launch, kumene kuti kuli zosiyanasiyana zimene akonzetsera anyamata amenewa. Kukamba za mayimbidwe amene akukathandizana nawo kuli Florence Maseya, osayiwala anyamata ochokera ku Area 24 amene ndi Angwenya Future Adventist Men akakhalenso ali kumeneku kutipatsira mayimbidwe opambana. Ndiye ndikupempheni kuti tikakhale kumeneku ndithu tikachitire umboni za kukhazikitsidwa kwa mndandanda wa nyimbo zimenezi. Ndiye apa akutibweretsera nyimbo imene akuti Sodom. Tiye timvetsere ndi kuonera nyimbo imeneyi. Nkakhala pansi kulingalira za anthu omwe kalero anali nawo mwayi opulumuka, iwo anautaya. Nkakhala pansi kulingalira za anthu omwe kalero anali nawo mwayi opulumuka, iwo anautaya. Anang'ana Sodomu, anang'ana Sodomu, anang'ana mkazi wa Loti, anang'ana Sodomu, anang'ana mkazi wa Loti, anang'ana Sodomu. Anang'ana Sodomu. Anthu alero saganizira kuti posachedwa pa chitetezero chitsekedwa, iwo angotikaya. Anthu alero saganizira kuti posachedwa pa chitetezero chitsekedwa, iwo angotikaya. Anang'ana Sodomu, anang'ana Sodomu, anang'ana mkazi wa Loti, anang'ana Sodomu, anang'ana mkazi wa Loti, anang'ana Sodomu. Dziko lidzawonongeka chifukwa cha mitala, dziko lidzawonongeka chifukwa lidzawonongeka chifukwa maija
ochimwa adza. Oh no, ngeka. Oh no, ngeka. Nyimbo yabwino kwambiri yoimbidwa mwamtengo wapatali. Tikhoza kuona kuti nyimbo iyi yaimbidwa ndithu zapamwamba. Nyimbo zonena kuti olembayo adakhala pansi ndithu kuti aone kuti uthenga umene ukufunikira kuwagawira anthu m'masiku anotsiriza ndi otani. Ndi akupereka chitsanzo kuti anthu osiyanasiyana m'mbuyomo adalandira zilango chifukwa cha kusamvera. Ndi akutichenjeza ife akhristu amene sabata ndi sabata timakhala tikumva mauthenga. Timakhala kupita m'makachisi koma sitikusintha. Ndi akutichenjeza kuti tikayang'ana mbuyo osapita chitsogolo tidzalandira chilango ngati mmene anachitira anzathu kusanduka chinthu cha mchere. Ena anaphedwa kumene, ena analandira zilango zosiyanasiyana. Ndiye ndipempho kuti inu ndine titamva uthenga umene tiyeni tiugwiritse ntchito ndi cholinga chona kuti pamene Yesu Khristu akubwera posachedwa tidzapite naye mu ufumu wakumwamba. Apa ndaitananso kuimba kwina kuchokera kwa Sweet Accord. Awa ndi aku Mzuzu University. Kukhala ngati ku Mzuzu University ndithu akuyesetsa nkhani yotumikira Mulungu wathu okhala kumwamba. Timayamikira kuti ndithu achinyamata akamatenga nawo gawo mu nzichitochito zosiyanasiyana zokhudza kutumikira Mulungu wathu okhala kumwamba. Ife timanyadira nchifukwa chake programu iyi imabwera pano ndi cholinga choti tiyamikire luso limene timve kuti nyimbo zimene anzathu atibweretsera zili ndi uthenga wotani. Cholinga cha programu iyi sikufuna kungosangalatsa anthu koma tikamva uthenga umenewu tiugwiritse ntchito m'masiku ano otsiriza. Sweet Accord atipatsire nyimbo imene akuti Sweet Accord. Mutu wa nyimbo imene ndi umenewu oti Sweet Accord. Ndiye timve kuti mu nyimbo imene akukamba zotani kena kuti tipitirire ndi programu yathu. We shall sing a song over there in heaven, a song with sweet accord, praising God who created the heavens and the earth. We shall be glad to see Him whom we sing for. How shall it be when the Lord shall rejoice in us in glory? We shall marvel harmony that God Himself shall sing. We shall all shout, hallelujah, heaven will be good. Joy shall flood the skies. We walk to heaven on the journey of 7 days. We shall meet friends and brethren as there'll be no more death. Let's wait for our salvation, for us to be there. How shall it be when the Lord shall rejoice in us in glory? We shall marvel harmony that God Himself shall sing. We shall all shout, hallelujah, heaven will be good. How shall it be when the Lord shall rejoice in us in glory? We shall marvel harmony that God
himself shall see, we shall all shout, hallelujah. Heaven will be good, will be good, will be good. Nyimbo yabwino kwambiri yoyimbidwa ndi anyamata komanso asungwana amenewa a Sweet Accord kuchokera ku Mzuzu University, imene ndi gulu la akapela ndithu. Akakhala nayo nthawi ina amaphunzitsana zosiyanasiyana mu nkhani ya mayimbidwe, ndi amatipatsa nyimbo imene amati Sweet Accord, kungokambako chithunzithunzi kutipatsira kuti ayi mu ufumu wakumwamba tikadzapita tidzakhala anthu osangalala ku mavuto amene takumana nawo pansi pano, tidzakhala kuti tawayiwala. Nzofunikira kwambiri kuti inu ndi ine khumbo lathu ndona kuti tikapezeke mu ufumu umenewu, tisangokhala pa dziko lapansi ndi kusangalala ndi zinthu zosiyanasiyana zimene zokomedwetsa pa dziko lapansi. Nyimbo imeneyi itifikitsenso pa mtsiriziro penipeni pa programu yathu, ndipo ndakondwa kuti mudali pamenepo kutsatira bwinobwino programu imeneyi ya Sacred Vocals. Ndikukhulupirira kuti sabata lina kapena kuti tsiku linanso mudzakhale pomwepo ndi kuyitana anzanu. Nzofunika kumayitanirana zabwino ngati izi kuti ayi tidzitsatira bwinobwino ndi kumva uthenga umene uli mu nyimbo zathu. Kumbukirani kuti programu cholinga chake timafuna tibweretse luso la chinyamata amene amatumikira Mulungu wathu okhala kumwamba kudzera mu nyimbo zosiyanasiyana. Ine dzina langa ndi Luciano Lion, ndikupempheni kuti mukhale pomwepo ndi kupitirira kuona ma program osiyanasiyana pano pa V&V Media TV. Ndapita.